me. Sou, mäin Numm ass duerchgespillt an domadder häerzlech wëllkomm bei engem neie Let's Play an zwar 7 Days to Die. Ähm, sou eng Aart Minecraft mat DayZ gemëscht. Leit déi DayZ net kennen, ass jo esou e Survival Game wou een an enger Stad ass wou Zombië sinn a wou och aner Géigner sinn. Mee dat ass hei elo net de Fall. Ech spille Singleplayer. Spéider kann ech da vläit mat aner Spiller zesumme spillen, mat puer Kollege vläit. Allerdéngs ass et esou, dass déi Kollegen sech nach dovunner mussen iwwerzeege vum Spill an jo wéi gesot hei ass 7 Days to Die, sou eng Aart Minecraft mat DayZ gemëscht. Kann ee Saachen zesumme craften. Nuets kommen Zombien och am Dag. Am Dag sinn se just e bëssen lues an net geféierlech. Den éischten Dag alles chill, zweeten Dag nach ëmmer alles chill, drëtten Dag ok, véierten Dag ok, fënneften Dag oh, sechsten Dag oh. An dann de siwenten Dag, ja, do geet et dann zur Saach, ne? Also spéitstens bis de siwenten Dag soll ee schonn gutt virbereet sinn, well do kënnt eng anstänneg Well vun Zombien. An all Dag gëtt et méi schlëmm, also wat ee méi laang iwwerlieft, hm, ech mengen dat brauch ech kengem ze soen, oder? Naja, ech ging soen, mir starten da mol an mir gesinn eis am Spill. Sou, do wäre mer dann och schon am Spill an dann hu mer den éischten Tipp, Lieber Freund, das Ökoland kann gnadenlos sein und du siehst aus, als könntest du etwas Hilfe gebrauchen. Anbei findest du eine kurze Anleitung, die dir beim Überleben hilft. Wenn du sie abschließt, nehmen wir vielleicht einen neuen Bürger auf. Die Siedlung von White River gibt es wirklich und sie ist sicher. Viel Glück, Noah. Hm. Ja. Weiter. Das X des Überlebens ist eine, ist deine aktive Quest. Der Status der Quest ist oben rechts über den, deinen, über den Zieltracker einsehbar. Öffne den, dein Inventar und dann das Quest-Menü, um mehr über Quests zu erfahren. Nö. Sou, an dir gesitt et, mir sinn hei wierklech alone, forever alone. Sou, lo ass Paus. Ech kucken eng Kéier kuerz eppes. Sou, an da spille mer dann och schonn zesummen. Ech ka lafen, also ënne lénks gesitt der am bloe Balke meng Ausdauer, 100 vun 100. An ënnendrënner dat mam Kräiz, ech mengen dat erkläert sech vum selwen, dat ass mäin Liewen. An hei ginn et Zombien, och elo schonn. Just mir begéinen se elo net direkt. D'Spill gëtt eis awer schonn e bëssen d'Chance Doudeger ze gesinn. Hm. Nee, ähm, jo, eis e bëssen ze erkunden. Awer se sinn och net esou wäit ewech. Also se kann och, kann och sinn, dass elo déi nächst Stonn do een eragetrëppelt kënnt. Mir sinn am Moment den éischten Dag, dat gesitt der uewen an der Mëtt, an d'Zait 8 Auer 29. Spéitstens bei 18 Auer soll een sech sou lues ënnerdaach maachen. Sou, ech hu lo déi Läich ënnersicht an mir mussen se zerstéieren, well soss lackt et nach méi Zombien un. Ech hunn d'Spill schonn e bësse gespillt gehat, fir mech an d'Steierung eranzefannen. D'Spill ass säit haut eraus, 0 Auer. Natierlech hunn ech dat dann direkt och ugezockt. An der Nuet bis 3 Auer sou ongeféier. Sou, lo kënne mer den Auto ënnersichen. Dat dauert ëmmer e bëssen. Am oh, eng Schëpp. Heiansdo huet ee Gléck an fënnt ee wierklech gutt Saachen. Jo, Kleber, jo, mir huelen alles mat. Mir sinn dankbar fir alles, wat mer elo grad fannen, gell? Also Ueleg, Feder, Feder brauche mer sécher, fir e Bou herno ze man. Ech loote elo mol alles an da gi mer eis e bëssen dat Haus erëm ëmkucken. Wat ass dat do? Äh, Glasscheibe. Oh. Na, den hei ass ausgelootet. So, an dann weisen ech. Ja, d'Spill bleift heiansdo sou, ruckelt heiansdo a bleift heiansdo sou hänken, awer dat ass momentan also. D'Spill ass säit 0 Auer raus. Dir musst verstoen, et kënnen nach Feeler do sinn. D'Spill wäert sech och dauernd weiderentwéckelen nach. Ähm, Jo, an wat ech lo wollt soen ass, kuck, deen Strauch hei kënne mer zerschloen. Gi mer an eisen Inventar, hu mer ee Stéck Holz. Wahnsinn, ne? Dat ass wéi Minecraft. Just muss een e bëssen méi zielen. Sou. An dann hu mer elo sou äh, Planzenfaser. Äh, Kënne mer Kleeder dovunner maachen an nach aner toll Saachen. Ähm, hei ass e klenge Bam. E grousse ginn ech elo net fällen, wëll dee brauch och ze laang. Sou, dir gesitt, fir deen heite Bam ze fällen, dauert et elo laang. Dat ass, wann een iergendwou gestrand ass oder iergendwou alleng ass an iwwerliewe wëll, muss een eng Kéier mam Bam, mat der Hand oder mat der Fauscht an Holz schloen, also a Beem. Maan ech och ëmmer. An da sinn ech zu Nidderkuer am Spidol. Awer mir brauchen Holz. A Steng. Lo wou ech de Steen hei riets niewent eis gesinn. Mir mussen alles mathuelen. Alles kann eis... Oh. Do hunn ech de Buedem ageschlo bal. An äh, wat ech mega gutt fannen, d'Spill huet eng Physik. Dat heescht, wann ech lo hei d'Stelze géing ewech maachen, kéint et ganz gutt sinn, dass d'Haus, also den, den Deel hei zesummeknuppt an zesummefält. Och wann ech hei do ähm, ewechhuelen, do déi heite Mauer, da fält d'Haus zesummen. An dat ass mega gutt gemaach, fannen ech. Ech sinn e Frënd vu Physik a Spiller. Ja, hei hu mer elo näischt, dann. Voilà, an hei ass dann éischter sou, ja, d'Haus ass futti, ne? Dat äh, erkläert sech vum selwen. Wat ass dat doten? Äh, Messing Türgriff. Okay, huele mer mol mat. Ech kenne mech nach mam Material net sou aus. Wéi gesot, ech hu just d'Steierung e bëssen mech eragespillt, fir ze kucken, wéi dat esou ass, wat et sou gëtt. Awer nach net alles gesinn. Dat wäerte mer awer elo zesumme maachen. Ähm, hei gëtt et net immens vill. An awer géing ech soen, dat heiten Haus kéint eis éischt kéint eis éischt Basis ginn. Et ass perfekt. Sou, da maan ech mer elo mol eng Steenaachs. Ups. Ja, mam Menü ginn ech net sou, nach net sou eens, awer dat kënnt alles. Sou, Steinaxt, Steinschaufel, Steinaxt. Sou, dovunner kann ech mer haben. Ech brauch nach e klenge Steen. Ech maan d'Dier elo net direkt zou. Herno ass et ganz wichteg, datt een d'Dieren zou mécht. Ech hunn éischter vir, dat heiten och mam Gilles ze spillen, deen dee mat eis och Minecraft spillt, well hien ass en zimlech grousse Fan vu sou Saachen. An déi éischt Folg hei wäert elo 15 Minutten daueren. An dann maan ech vläit nach e Spezial vun enger Stonn, ech weess et awer nach net. Also déi déi de Spezial net wëlle kucken ass net schlëmm, et ass nëmme fir déi Leit déi wëllen. Sou, elo hunn ech d'Käerz ewech geholl. Scheisse. Ähm. Setzen déi awer erëm dohinner. Soubal ech weess wéi. Okay. Sou, Steenaachs maache mer eis elo mol eng. Klack, dat dauert 3 Sekonnen. Zack, do ass se do. Ja, elo hunn ech op de Buedem geheit. Sou, a lo gi mer dann e Bam fällen. Dann, oh Gott. Dann hu mer Holz. Sou, lo wollt ech ha vu Wut. Dat mam Bam fälle ka witzeg ginn. Oh Gott, oh Gott. An ech hoffen, dee Bam do, ech weess elo net, ob d'Beem kënnen zerstéieren, äh, Haiser zerstéiere kënnen, mee dee Bam hei kéint dozou droen, dass en op d'Haus fält an wann dann d'Haus futti ass, ja, dat wär och scheisse. Mir hunn 11 Auer 42 an elo riets gesitt op der Säit, jo, 12 plus 12 Holz plus 12 Holz plus 6 Holz plus 12 Holz. Ähm, jo. Dat ass dat, wat mer elo an eisen Inventar kréien. Dir gesitt et äh, do. 261 Stécker Holz. Maacht iech awer elo keng grouss Illusiounen, dat ass wéineg. Dat ass recht wéineg. Et brauch een 20 Stécker Holz fir ee Block Holz ze maachen. An dir gesitt och, meng Ausdauer geet erof. Awer de Bam, deen huelen ech elo. Ech huelen en mer en. Deen ass jo gutt gefall. Ah, eis Axt ass elo scho bal erëm futti. Ja, an et mécht heiansdo sou komesch Geräischer. Ech ginn einfach mol an déi heite Richtung. Dat ass e bëssen domm, awer egal. Ech ginn just bis op deen Hiwwel hei erop. Kucken. Kerzenhalter aus Messing. So. Lo si mer schon déck domm drun. Ah, mir sinn an en ähm, ähm, wéi soll ech, Atomgebiet gelaf. Lo hunn ech nëmmen en hallwe Liewen, also 50 vun 100. Dat ass scheisse. Awer gleef, awer gleeft mir, wann ech sollt stierwen, ech halen net direkt op, also dat wär jo Blödsinn. Dat Beschte wat engem geschéie kéint ass, dass een an engem Bësch opwiisst, wou vill Baumwolle ass, also spawnt. Ech ginn einfach der Strooss mol no. Ech huele mer déi dote Steng awer mat. An den Eiserouer. Ah, dat ass kee Steen, oder? Oder? Komm, mir testen dat einfach. Leerer Müllhügel. Dat ass kee Steen. Auto! Ausgelootet. Ech ginn einfach der Strooss no. Zäit ëmmer am, Au am Ohr behalen. Am A behalen. Oh, mir hunn 51 Liewen. Hm. Vläit heele mer eis erëm vum selwen. Stéck Holz. Pabeier. Pabeier ass ëmmer gutt. An da gesitt der den éischten Zombie. So, an dann den éischten Müllberg. Ech weess net, ob en eis gesinn huet. Offenbar net. Sou, Neel. Fiederen. Ech behalen deen awer am A. Falls en op déi glorräich Idee kënnt. Ja. Geet dat heimadder séier? Dat geet vill méi séier. Kréie mer souguer e bëssen Eisen. Dat ass wonnerbar, dat do. Ja, e leeft nach ëmmer fröhlech viru, viru sech hin. Ech kucken nach eng Steenaxt ze maachen. Ech maache mer der nach. So. Ja. Da muss man genug Steng si mengen ech. Ja, a mir heelen eis och selwer. 54 ass momentan. Ech ginn awer bei 16, na bei 18 ginn ech dann zeréck. Gëtt zwar scho e bësse kéint geféierlech ginn. Ech soen net, datt et muss geféierlech ginn, awer et kéint. Neel brauch een ëmmer, fir Saachen ze bauen. Ech looten einfach alles wat ech esou fannen. Zwee Autoen déi nach ganz sinn. Dat ass wonnerbar. An en Zombie deen nach hallef ganz ass. Stierft deen net? Oh. Oh. Dir gesitt.